Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Namo Buddhaya. Shalom. Salam kebajikan dan rahayu. Hei, luar biasa. Panggung terbuka Angga Chandra. Ditonton oleh seluruh masyarakat Bali dan juga lebih banyak dari Denpasar Selatan. Apa? Suwung. Ini Denpasar Selatan tuh. Iya. Nang muspo nu. Apa? Puyuh. Oné, ané pikir cang mara ngelekas setengah mau main. Kalau tengah ngelekas betul. Betul, betul. Iya. Oh. Oléng tengah. Wah. Kang okokan tuh. Luar biasa. Luar biasa, penonton sudah mulai berdatangan. Dan yang paling penting, sebetulnya yang sareng sami para penonton yang berbahagia yang sudah diberikan baju, ya, diberikan baju di depan, bisa dipakai bersama-sama dong. Betul. Ayo kita Ayo kita pakai dong bajunya. Dipakai dulu. Jangan dibawa mulih, nanti dapat di rumah ngesap nyaluk itu. Itu pesan-pesan kita untuk pemilu nanti. Betul. Itu pemilihan gubernur, wakil gubernur. Dija ngalih kéné mabalih maan baju. Maan parkir. Maan parkir. Joh. Nah, ajak liu. Liu. Kalau kita harus mengerti dija ajak liu sedikit. Dalam rangkaian Pesta Kesenian Bali. Betul. Wah, kita juga dari KPU Provinsi Bali. Betul. Mengadakan adanya launching. Launching. Ya, launching KPU untuk pemilihan gubernur, wakil gubernur, dan bupati, wakil bupati, serta wali kota, wakil wali kota. Betul. Wah. Luar biasa harapan kita bagaimana partisipasi dari seluruh masyarakat Bali untuk menyukseskan ané madan pemilihan gubernur dan wakil gubernur dan kepala daerah, ané madan bupati dan wakil bupati. Makanya kayang né itu cang onyo kecoblos, cang kudu jadi foto onyo coblos. Tadi gua coblos. Men makanya prinsip pemilu kan Nggih. Luber, langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil. Mana gitu? Langsung. Langsung. Langsung ke TPS. Oh, langsung ke, nah, nah. Oh, umum. Umum. Seluruh masyarakat yang sudah memiliki hak pilih. Bebas. Bebas. Bebas, nyén ja kena cang milih. Bebas, benar kau. Ini kan berikutnya. Rahasia. Rahasia. Sing ada nawang. Sing ada urip. Nawang. Harus raga kéné nawang. Jujur. Jujur. Jujur sesuai dengan kata hati. Betul, nyén doté. Adil. Adil. Harus onyo pilih pang adil ya, Mas. Adil sih. Maksudnya? Adil kan memang betul-betul cén memang harus layak menék, kau pilih. Ragané milih, tapi masalahnya menék raga sing nawang. Sing tergantung jumlah. Berarti kan sing adil tuh. Tadi gitu. Mun ada misalnya calon papat gitu tuh besik pilih, berarti bén telu nyén milih. Aduh, milih, milih. Setiap calon pasti ada milih, coba adil lah tadi. Masalahnya gitu sih. Iya kan? Setiap calon tuh bermanfaat jadi. Besik kan pilih sing adil. Kalau memberikan keadilan lah, lakukan sama, beda, dana, tanda. Boleh gitu? Sama, lakukan sama. Dana? Berikan dia suara sesuai dengan kepentingan. Tuh, yén banget pipis, ya mana? Money politik kan ya. Sing tadi gitu. Apa beda money politik ajak kos politik? Yén kos politik, dija yang ngoyong ditu yén kos. Ya, mesti nama bedak boleh. Wéh, money politik tuh. Iya. Artinya sing jadi money politik gitu. Ada. Lah, maksudnya? Ci sing ngerti, Ci. Iya, gitu. Yang disebut money politik adalah politik dengan menggunakan uang. Ini modelnya. Iya. Ini sopir, ini bang, pipis cetak. Untuk money politik, money politik. Yang kos politik. Misalnya perlu nyetak baliho, perlu pipis. Ini perlu menggunakan uang, makanya uang untuk kebutuhan politik secara umum. Misalnya ini kampanye akbar, banyak artis, Hah? Perlu pipis. Oh. Banyak saksi, berapa saksi diperlukan? Perlu pipis. Berapa TPS diperlukan? Perlu pipis. Itu ada kos politik. Oh, kadang kan politik, kos lu. Oh, malah kan kos politik. Biaya yang dilakukan dalam proses politik itu. Politik itu makanya semua besok calon-calon tuh ngelah nih madan tim sukses. Tim sukses. Tim suksesnya akan melaporkan berapa kebutuhannya, berapa dia punya dana. Betul. Makanya hati-hati. Iya. Yang menerima uang dalam money politik bisa kena masalah. Oh, kena hukum nih. Iya. Bahaya, nah, sedadi kita jadi raga aku makanya jujur itu penting. Iya dong. Iya, raga jujur memang betul-betul raga sing ada di madan money politik. Saja. Harus kéngkén raga tuh menyajikan diri, menawarkan diri kepada masyarakat memang betul-betul raga terpilih karena kemampuan, karena kredibilitas raga. Oh. Apa? Kredibilitas. Sing kayang tuh tanggal kuda pencoblosan. Tanggal 27 November, hari Rabu. Wih. Nah, iya, iya. Harus. Ini baru hebat. Hari Rabu itu adalah Selasa, 27 November 2024. Apa? 2024. Ini kan bungut si apa si kanji, bungut si sio. Ah, betul. Sing pemilihan itu akan dilaksanakan pemungutan suara pada hari Rabu, tanggal 27 November 2024. Nah, informasi sing tadi gampang. Oh, harus jelas. Serius. Kenapa hari Rabu? Kenapa? Karena biasanya nih, di hari tengah-tengah nih. Iya, hari Senin jemaah. Bisa ya nu di kampung sing maan balik. Oh. Iya, hari Selasa jemaah. Bisa masih hari Senin atau hari tanggal merah, ya sing ngidang apa dan masuk alasan itu. Iya, hari Kamis jemaah. Bisa masih ya mikir nengkleng kajang kelion. Iya, hari Jumat jemaah. Nah, bisa ya masih ngeliak di situ. Iya, hari Sabtu jemaah. Pasti ya pulang kampung karena libur hari Minggu. Iya, hari Minggu jemaah. Oh, pasti alasannya kal sing teka karena kal acara keluarga. Oh. Hari Rabu. Tapi hari Rabu tuh liu laenan. Buda Kliwon, Buda Cepeng, Buda Manis. Eh, pemilu tuh sing ngomong rainan ru. Tapi kan rainan jadi numpuk-numpuk apa nawang sih? Maksudnya kan? Eh, jadi mau rain numpuk. Modelnya? Iya, cara kan nang ada pada kuning aja Nyepi. Oh. Saja no. Iya, liu. Bukan pidan dan Saraswati ya, kan? Saraswati ketemu Purnama Kedasa. Purnama. Oh. Oke, itu Tumpek Landep ketemu Nyepi. Benar. Bukan nenenan Tumpek Wayang ketemu hari Sabtu. Ane cuma cang ane paling seru. Apa dong? Purnama ketemu Tilem. Sing ada. Dan ci bobo dari lemo masyarakat Bali nang balik. Sing ada ngidang Purnama ketemu Tilem. Pak kuda fluasi sing mungkin. Hei, Purnama tegalang, Tilem tuh. Wah, petang. Sing ngidang ketemu. Tadi sing. Itu sing ngidang ketemu. Cuma di Pura Desa setiap Purnama pasti mangku Tilem ngantuk. Itu adanya Purnama ketemu Tilem. Cak ada aja Purnama rain kan. Makanya harus cerdas jadi masyarakat Bali. Betul. Jangan suka melihat sesuatu dengan hoax. Hoax. Jadi kan lihat. Jani hati-hati hoax. Hoax. Berita-berita yang miring. Iraga harus pilah-pilah. Né cén beneh, né cén sing. Jadi apapun bentuknya, informasi harus menggunakan informasi yang resmi, Resmi. Yaitu dari KPU. Akun resmi KPU Provinsi Bali. Ya. Website resmi KPU Provinsi Bali. Betul. Oh, dan juga ada benar Apa ada? Dari Facebook. Facebook ada. Iya. IG-nya ada. ada. Twitter. Twitter né ada. Semua media sosial digunakan. Makanya né harus dicari, da ngalih informasi di luar KPU. Tapi sekarang media sosial masih bingung menjadi. Tadi gitu. Ya, nak liu media sosial membingungkan. Nah, bisa-bisa karena media sosial masih coba aja kejadian tabrakan. Tabrakan 23 tahun lalu, baru unggal. Makanya nak cerai jadi liu ulian media sosial. Yé, yén zaman pidan nak makurenan, kenapa jarang cerai di Bali? Kenapa? Karena setiap dia ada masalah, pasti yang alih nyén, panglingsir. Gitu. Nak tua, cén ada lingsir. Né ada ai lingsir. Ai sing kauh. Ia maang galang, kalau sing manesan. Betul, lingsir. Zaman jani kenapa liu nak cerai? Kenapa? Karena ketika ia ada masalah, sing alih panglingsir. Ané alih nyén, Wayan Facebook. Nyoman IG. I Nengah TikTok. Telegram apa? Instagram. Makanya né alih né. Ditu ia ngalih pengakuan, ngalih pembenaran. Saja. Naik di status. Ada luh ngalih status. Iya. Dulu kau mencintai aku. Sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teka bengengku. Ada apa itu, Gék? Kok gitu sih statusnya, galau banget deh. Pasti kamu bertengkar sama suami ya. Coba kalau kamu ingin refreshing, ayo kita makan keluar ya. Asal ada nak pamakurenan, dadi ajak makan, dadi memakan. Iya. Agak ngerti cang nih. Asal ada nak pamakurenan. Gitu. Dadi ajak makan, dadi pemakan. Prinsip apa dong? Itu adanya prinsip playboy. Di tapal sih. Saya pelaku. Ada. Berarti ci pelakor. Yé, pelakor untuk merebut laki orang. Ci pelakor apa sih? Apa? Merebut laki orang. Makanya tuh, saudara né, ané model luh ngaé né, dia model moni ngaé status. Kan, kan. Dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanaman pun tak ada. Teka pemain jantung. Gini, gini. Ada apa itu, Wi? Kasihan Dewinya ndak ada buatin kopi ya. Coba Wi dulu nikah sama Gék. Pasti hidup Wi lebih bahagia. Betul. Ada dulu dumai. Iya. Nih status secangkir kopi kau hidangkan dia pagi, sekarang jangankan kopi, bayangan kopi pun tak ada. Boleh gitu? Ada mau saut di balik. Iya. Coba dulu nikah sama Gék, baru tuh seduhin tiap hari. Boleh gitu ya kan? Sayang kurang. Cerai yuk. Sayang. Tujuan. Tujuan. Boleh gitu? Begitu yang nganten bisa mengantos seduang kopi. Iya, luwung ada tengah. Tengah ini seduang teh. Luwung. Petangnya seduang susu. Luwung dong. Bulan kan. Iya kan? Soto bungut kurangnya seduang. Makanya itu penting. Bahaya udah itu. Iya, makanya ini penting raga menjaga diri lewat media sosial. Karena kadang kala itu udah mendukung, tapi sesungguhnya yang ngulutan. Bisa jadi. Tidak semua raga nawang kena nak luwung kensing. Secara jani modelnya situasi politik berbeda pilihan itu biasa. Biasa. Betul. Berbeda pendapat itu biasa. Betul. Berbeda pendapatan lebih biasa lagi. Lebih biasa. Makanya penting raga aja beda warna, beda pilihan, tapi raga tetap menyatu. Oh. Inilah konsep raga di Bali. Ada pesta demokrasi. Betul. Mari kita berpesta, nikmati bagaimana alur daripada demokrasi tersebut. Kenapa tanah Bali harus dijaga? Harus. Karena nak Bali itu sudah sukses. Gitu. Ini nak Bali sukses orang ini. Nih, contoh. Art Center dibangun oleh mantan gubernur Bali, Bagus Manto. Oh, jadi ya, kalau ada jalan berarti profesor, doktor, Ida Bagus Mantra. Oh, pengusaha minuman Isonic di Bali itu. Masa? Kakak beradik dua bersaudara. Iya, iya. I Wayan Kari ajak I Made Suweta, ngaé perusahaan madan Pocari Sweat. Bali. Iya, iya. Ngelah iya Kak ajak Dadong, transmigrasi ke Lampung. Itu ngelah anak telu. Bener, bener. Ané pertama cewek. Hah? Oh, ané pertama cewek, ngaé perusahaan provider internet. Apa tuh? Indosat tuh. Ini sih. Mentari. Mentari. Oh, pertama. Ané mading dia. Ané mading bisnis otomotif di Jepang. Wih, Jepang. Dia dikontrak oleh Itu bukti nih. Buka kap mobil di Jepang tuh, mobil Toyota tuh isi tuh made in Japan. Oh, made, ya? Dia jadi mau kontrak di Mitsubishi. Kayak apa orang ini? Ayo mobil besar seperti Fortuner. Oh? Ini mana kamu buat mobil besar seperti Fortuner? Nanti kalau sudah sukses, kita launching di Art Center. Begitu ya, demikian launching, lem. Boleh kena umpan, eh? Aku ngubat ke Cina sing seger. Oh, Singapura? Singapura sing seger. Meninggal. Mulih. Kemudian? Mulih nunas ica di merajan seger. Nunas baos harus ke di mana? Oh, dari jero. Makanya Mitsubishi madan Mitsubishi Pajero. Pajero. Ané nomor telu. Ini Nyoman, eh? Nyoman tuh ngadep tamu ya nih. Masa? Oh. Iya dong. Nyoman Menir. Sebenarnya Bali liu. Liu. Kak ini pemulih masih. Iya, kemudian. Kak ini jadi ngubuh siap di Penebel tak pernah utuh. Menurut apa? Ada di Sanur. Iya dong. Iya, Kak Eci. Untuk Kak nih. Memen lon. Iya. Medi. Satu keluarga. Iya, nyanyian Dharma nih. Ah. Penyanyi-penyanyi timpalnya mbok Trie Utami dah, Bang. Iya. Iya, Via Valen. Oh, Via Valen di Jakarta nih ya. Oh, itu sing nawang alamat artis ya. Via Valen di Jakarta. Trie Utami uli di Bali tuh. Tri, oh, Tri Kaya Parisuda mbok nih. Tri Hita Karana adiknya. Tri Kaya kan buruan kita bersedia ngomong. Masajan Via Valen sih. Via Valen lu asli di Jawa, yang mulai siskan nyawang asli Jawa ya. Dadong nih lahir di Bedugul. Oh, Tabanan. Oh, ngelau saya Nusa Kambangan. Nyén, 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 zaman aja lu menyamai. Lu nyén, nyén. Dia paling pelih. Nyén. Coba Via Valen. Apa Via Valen, Bin? Via susu. Bin? Via kacang hijau. Bawang sih. Makanya raga harus bangga di Bali. Kenapa? Raga harus bangga. Kenapa? Liu nak orang, yo. Nak demo banding. Liu nak orang Gunung Agung, orang indah. Jangan salah. Puji Ama jauh lebih indah. Wow. Liu nak orang Pantai Kuta, mana indah, jangan salah. Hawaii jauh lebih indah. Liu nak orang Bali itu bersih, jangan salah. Apa? Singapura jauh lebih bersih. Tapi apa yang menjadi sebuah keunggulan Bali? Apa? Taksu Bali tidak pernah terkalahkan. Itulah Bali yang kita cintai. Oh. Itu Bali itu. Hah? Makanya taksu itu coba aku taksu. Hingga pada penyanyi ini tuh. Lagu taksu. Taksu. Iya, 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 yang punya lagu taksu, cang lagu Kemulan. Taksu Kemulan. Pangonyé dari ini lagu anak Bali tuh. Ada lagu taksu, ada lagu Kemulan, ada lagu Rong Duo, ada lagu Padmo. Makanya sudah jadi ciorin orang tua di rumah. Ingatkan bahwa tanggal 27 November itu adalah nyoblos. Sing nyidang cang ngorin bapan cang. Rising nih. Bapan cang mau pindah domisili. Ijo. Ke Rong Telu. Terus enu. Wah, maro. Tadi bang, tidak nang sing nu dia. Oh, nak yo gelem bukan nih. Ini ugan-ugan zaman-zaman Covid. Oh, Covid, oh, liu nama mati. Ugan Covid kok ini. Nanang, Nanang, engkén tuh. Ajak ke rumah sakit. Oh. Sesek Nanang aja. Tadi jepit. Nanangnya ajak ke rumah sakit, sesek. Coba jepit rumah sakitnya sesek, sesek. Sing sesek itu. Nanang cangnya sesek ini. Sesek apa? Itu Nanang kena jepit ke rumah sakitnya sesek, sesek. Coba ajak ke rumah sakit ini. Wah, ayo ke rumah sakitnya. Sakit, sakit di rumah sakit. Bagaimana, Dok? Kan mau masker tuh. Ah. Jangan dekat-dekat, jangan jaga jarak. Jaga jarak, kalau gitu. Di mana isi silang, jangan di sana. Ah. Di sebelahnya diam, ya, ya. Diperiksa sekarang. Mbak, swab dulu. Oh, swab, jelas cuma, hai. Oh. Lantas mati. Tadi mati. Swab. Cuma mencelak. Oh, cuma mencelak. Song cuma celak. Orang buang lengkap lantang penyelekan di song cuma kan di song jit. Boleh gitu? Bagaimana hasilnya? Lagi 3 hari baru keluar. Oh. Sedang serem tuh. Boleh gitu? Begitu. Oh iya ya. Boleh. Aja, aja boleh. Ya, boleh, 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 boleh. Nanti 3 hari kami kabari, Pak, jangan kemana-mana, Pak, ya. Jangan kemana-mana, ya. Hah? Udah aja, menit duduk, seret. Baru mau jalan kilo, nungguin, nah, gitu. Oh, iya, bengong. Aku pikir, nah, gitu. Nungguin dia mau kilo. Takut dia naik. Ada masalah. Nungguin sama sama saut. Baru gisi cang nanti ini. Mati. Mati, nah. Oh, dia ada keluarga. Telepon adine gitu. Ah. Dut, ampura nih, Dut, ada berita, Dut. Bapak ini mau jalan. Coba kamu jalan, mau naik mobil, Urin. Jadi satu keluarga sih lengah, kan? Yang bapak ini mau mati, Dut, gitu. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Bapak ini taat. Kita ada yang Dut, Dut, jangan kemana-mana, Pak, ya. Mati ya, Pak. Lemah-lemah, nah, yang mati benar ngelek, kan, bos? Dia ngelek, hanya hidup. Ajak mulih Pakdé, Pakdé, siap-siap di balé dangin lah. Bersih, bersih balé dangin. Teko, teko, jangan di mobil. Eh, tuh, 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 apa, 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 apa. Hah? Pakdé kamu kecok. Apa dia kena? Oh, keceluk kolongné mudik, Pak. Berarti kan itu kan anak si sakti dong. Sing, kolong balé dangin né. Situ nak ada pengobong. Begitu, abenang cang, abenang cang, begitu, itu cuma ada benar kan, simpel. Ah, simpel lagi. Lanus. Lanus. Oh, Lanus. Dari pagi sampai malam, boman tiket menuju surga Nirwana Resort. Wih. Buat gitu. Begitu langsung ke Lanus, aku petugas. Oh, petugas Covid, eh? Oh, mana cara tukang ngalap nyawa. Pakaian SKPD. SKPD kali itu pegawai negeri, APD. Oh, APD. Ini petugasnya, rumahnya Pak Capten di mana? Di sana, di sana. Cang, Pak. Eh, Pak Sengap. Ini menang, menang, Pak. Ya, yang berikut. Terus, terus, Pak. Aku nang nampak. Ini petugasnya terus, Oh. Enggak di lebak. Hah? Cang di balé dangin. Ini petugasnya. Bapaknya wénten. Wénten di sana. Si orang kita lagi mati. Nih, sing ada mendak bapak hidup. Orang mati. Bapaknya wénten, wénten di sana. Man, man, man. Kena malu ibi di sana. Ah. Boleh ada gitu? Hari suwe di sana. Mungkin. Tawang tidak nunggu. Ada melinggih bisa aja. Boleh ada gitu? Kok petugasnya kamu? Hah? Mana ada yang itu? Ada, gitu. Bingung petugasnya. Bingung lagi. Bapak ini tuh, gitu. Ini gue di pulang. Oke, petugasnya. Oh, langsung ngejar petugasnya. Bapak niki nak sebenarnya covid. Langsung positif. Positif. Oke, dia. Langsung sama kecok. Jadi kecok. Kecok di tembok langsung ke pohon. Kemudian? Rumah plastik. Kemudian rumah plastik. Tutup kemulannya. Di kemulan tutup. Isolasi. Iya. Maksudnya gini. Ini medal dari yang gurun canggihnya milu mau ke pisako nyonyo covid ada di sana. Tidak ada menara covid. Begitu, bin mana nih? Oh, tidak boleh keluar rumah ini ya, isolasi semua. Ah. Isolasi, suruh isolasi, bin 14 hari ini berdoa bersama-sama. Benar. Doa aja panak-panak gini. Ayo berdoa, ayo. Kita berdoa panak. Semoga pekak dapat surga. Ya. Oh, kalau panak jangan paling kelih, paling soleh. 30 menit sembahyang. Sing takon, anjing. Eh, kengken deh, pules, Pak. Itu akhirnya, apa doamu, akhirnya? Ya, udah. Widi berdoa tadi biar pekak dapat surga. Widi juga berdoa biar nanti Widi sekolah, Widi mau jadi dokter. Weh, hebat. Jangan, Pak, gitu. Ih, adi mana dari dokter, adi jangan. Jangan kamu jadi dokter, jadi holas saya. Eh, coba lemah sini, mana dari dokter di ulah tuh, melah aja cita-cita. Nah, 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 nah. Kenapa orang cita di? Kamu bisa jadi bingkil. Yeh, kemudian dari bingkil mau dokter luwungan. Nu, eh, sakti itu, sakti itu dokter ya. Saktian bingkil. Bingkil sakti deh. Menanang jangan hidup apa ke dokter mati akhirnya. Ini bingkil, eh. RN kitanya 22 tahun mati apa ke bingkil hidup. Saya saktian. Apa lu? Tiga lagi, tiga lagi. Nanang jangan hidup nu. Hidup. Apa ke dokter? Mati. Mati, betul. RN kitanya 2 tahun mati. Oh. Apa ke bingkil hidup. Cang, ada kurangnya, Ci. Kenapa Ci mati? Udah, bisa ke bingkil apa, Ci? Nah, bener nih kan bapak Ci mati, dah ke dokter apa? Ke bingkil apa? Kan itu selenger apa bungut? Yang menanang kayak mau mati, selenger bungut, sing man suaranya. Makanya itu penting, raga jadi menginformasikan tidak hanya kepada masyarakat, kepada orang tua, terutama orang tua. Apa buin nak gagap teknologi. Betul. Sing maan mau maco di media sosial, sing bisa ngalih, sing bisa raga sebagai anak. Jadi menginformasikan kepada seluruh keluarga raga. Cang suka. Ingat? Di semeton tadi apa gitu? Ingat. Kan rapat tadi mungkin odalan kayaknya Saraswati. Semeton tadi sareng sami adalah informasi dari KPU Provinsi Bali tanggal 27 November, Ida Dane pacang menggunakan hak pilih Ida Dane sareng sami untuk memilih bupati, wakil bupati, gubernur, wakil gubernur. Nggih. Nggih. Wénten pinunase, Don. Tapi tiang pinunas iki. Sampunang yén bagi Ida Dane sareng sami mati sebelum tanggal 27. Hilang suaranya. Nah, itu. Syarat dari pemilih apa sebenarnya? Yang jelas ada KTP. KTP maksudnya? Atau sudah menikah. Aku sudah menikah. Oh, itu hubungan dan berarti udah dianggap tua. Biar umur 15 tahun. Ya, boleh menikah. Mau menikah, tapi boleh. Tadi. Kenapa dibolehkan orang yang sudah menikah dan di bawah umur bisa memilih? Karena dia sudah pernah nyoblos sebelumnya. Ijo. Mun kurang sih coblosan. Oh. Terus sing nyoblos ada dong. Apa? Celup-celup aja. Dia nak seken tuh. Makanya itu. Makanya jani yang paling penting oleh masyarakat iraga, terutama masyarakat di daerah perkotaan. Bagaimana? Betul, betul. Jangan a priori masalah pemilu. Adi kéto? Pacang apa nyén pilih masih kéto. Nah, ini penting nih raga menggunakan hak suara dengan baik. Karena apa? Menentukan nasib Bali ke depan di tangan bapak-bapak, ibu-ibu sareng sami. Pang sing. Inggih. Lén bu waktu pemilihan sing milu milih. Milu golput. Tiba-tiba ada urusan apa-apa, paling malu pesumunyi. Aduh. Nah, kalau Anda sudah memilih, berarti Anda sudah menyumbangkan hak suara Anda. Nah. Suatu saat Anda pun boleh melakukan itu untuk bisa menggunakan suara Anda untuk melakukan perbaikan-perbaikan dalam proses pengusulan demokrasi ini. Betul. Makanya saya jani ini dia kanti raga golput. Apa golput? Golput. Sing memilih atau dinya sing memilih, ada nang milih, bisa konyang kerja orang pada konyang pilih. Yén jumah cang golput tuh ini sing mana sing memilih. Apa? Anu pasti milih menang golput. Tadi masih milih di golput. Golput. Golput apa? Golongan penerima uang tunai. Oh, ini kok masih milih. Bener tuh. Makanya ini penting. Semua harus memilih. Jadi, raga nak berpikir Bali ke depan. Iya dong. Karena pelih raga ban jadi menentukan sikap. 5 tahun kerbengah Bali. Saja, betul, betul. Makanya jadi ini penting. Apa bin di Bali nak beragam bahasa. Ingat. Beragam bahasa. Maksudnya? Ada uli Karangasem, bahasa Karangasem. Ya, Karangasem ini bahasa dengan. Menyerahkan dipilih, oh. Oh, pilih kan? Oh, Karangasem. Karangasem. Dia di Budak Geling nah, ada yang. Ingat. Enggak, enggak. Anak sampun sangkaning iraga prasida mapupul iri. Karangasem Budak Geling. Mana paling kéweh kan urusan sistem kan. Ingat. Uling Seraya. Ya, Seraya, ingat. Uling Seraya. Ani bani pikir jani, ani tabrakan itu udah kejadian. Di bypass itu Bagus Mantra. Ingat. Tabrakan. Ani tabrakan uling di Menanga ajak ani ajak uling Budak Geling. Mana gitu? Polisinya uling Seraya. Mana kan? Ini uling Menanga. Coba pakai. Pokoknya dia. Mana gitu? Ani uling Budak Geling. Tiang anak adéng-adéng. Wow. Ampun ngeréting ke kiri, kalabit, kalabit. Kalabit, kalabit. Kalabit, kalabit. Bapakku masih nomplok. Bik Pak Polisi deh. Boleh gitu? Wah, iki mah nawang iki untuk perusahaan. Tuh, Karangasem. Yang di daerah Klungkung. Nah, di daerah Klungkung nih, pemilihnya berbeda-beda bahasa. Iya. Nah, makanya di daerah Klungkung di tengah, berjek iraga sing kal menggunakan hak pilih, berjek nyéng bupati daerah Oh, misi berjek. Misi berjek. Biar di dusun, san. Eh, lepé kalau milih tadi kalau runguan. Para nyédang. Kalau nyédang, kalau mulih, kalau makai di Badung. Betul, budi mulih negak jangual melengop. Apa? Jangual. Melengop itu jadi? Melengop, melengop. Oh, melengop. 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 Lepé kudu bebardemuan nguyuang dini Denpasar. Nah, ané mirip kan bahasa Indonesia aja bahasa di bukit. Iya. Dina di bukit saya ada milih calon. Ya, tapi yo. Singa pilih. Maksudnya? Nyén mara pilih Wayan, Sokir, singa gitu ya. Singa. Oh, singa, singa pilih. Ini yang di Bangli kan? Ini Bali, lén. Bangli. Si O. Oh, iya kan? Coba nyoblos Wayan, oh. Oh, oh. Oh, makanya makejang, oh, makanya ini ajak makan, nak Bangli kalau beguleng kan aja nih. Apa aja? Sepeda motor aja nih. Tadi sepeda. Bemakan Wayan, oh. Subuh dah. Apa dah nasi? Lu naik jukut mie, oh, jukut mie, oh. Mio nih, Pak. Jukut. Jukut mie. Oh, kata nasi. Jukut mie. Nah, makanya bahaya mie itu termasuk bahaya. Ada kita Mie bahaya. Ngudiang mie bahaya. Yén bes lalah kan malah agak bahaya. Ah, masa ada mas keseret, mas selesai lah gua konsumsi gitu. Cuma cepok yang mengkonsumsi lah. Mie apa, Leo? Micet. Yang dodo aja kan di orin di cara keluarga menyambat. Oh, micet namanya. Makanya. Kan malu. Eh, eh, baru tuh, mie. Mie, mie instan tuh. Mie baru tuh. Mie mukanya sih kene. Oke. Ler. Weh, mie jualan tuh. Bungut sih. Oke. Makanya gitu. Makanya ceritanya itu bagaimana mengajak masyarakat untuk menggunakan hak pilih. Yang paling penting nih. Oke. Cek nama Anda apakah sudah terdaftar di DPT? Apa tidak? Ini penting nih. Wow. Bang sing mani ling jumah begini. Wah, jani kan nyoblos, sama kalah pilihan. Ya kan itu Bapak tidak terdaftar. Kan asal sing maan surat panggilan untuk memilih berarti sing terdaftar. Oh. Makanya cepat urus. Ini celeci modelnya. Iya. Ini sopir megaé mainan tiba-tiba ke Negara megaé. Oh. Pindah tugas sih. Apa? Ingetan sih lapor. Oh, lapor tuh. Harus. Terus? Oh, berarti yang cang pindah tugas ke Negara, lapor di Negara. Lapor. Eh, di Banyuwangi lapor. Negara. Oh, gitu. Berarti supaya terdaftar nama itu nanti memilih. Iya, memilih. Oh. Yang penting cuma laporkan diri malu. Yang saya cuma lapor dia masih nawai. Mungkin suara aja saya kata tadi anu. Karena kalau Anda sampai mencoblos tidak melapor, itu akan tidak kekerasan. Apa tuh? Di rumah bensin laporin dia langsung coblos langsung berontak. Aduh, kekurangan ini kan. Ini pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati. Ini masih nyoblos kurang kan pemilihan laki perempuan tuh. Maksudnya? Pemilihan tuh kan nyoblos itu kan menjadikan pemimpin laki-laki atau perempuan. Makanya kalau perempuan pemimpin, harus pemimpin yang seperti alat kelamin laki-laki. Kayaknya maksudnya. Ini pemimpin. Maksudnya, ya, sing macam. Kayaknya model calon pemimpin laki-laki. Prinsip pemimpin alat kelamin laki-laki sangat hebat. Sangat hebat, ya? Dia memiliki beberapa kelebihan. Maksudnya? Satu, iya, tidak suka menonjolkan diri. Yang paling ini. Dua, iya, jika terjadi benturan dan gesekan dengan lawannya, tidak menimbulkan sakit, apalagi dengan justru ketagihan. Ketiga, pemimpin alat kelamin laki-laki tak lupa dan intinya membuat generasi-generasi baru kapanpun, dimanapun, biar emas milik aku. Yang keempat, pemimpin alat kelamin laki-laki sangat jantan dan kesatria. Maksudnya, ingat? Jika melihat lawan yang sepadan datang, dia dengan sigap berdiri. Tapi kalau melihat dadong-dadong, maka dia akan mundur. Yang kelima, jika sukses melaksanakan tugas, maka dia akan mundur secara pelan-pelan alias menggelegar. Bungut jalo. Ajan. Nak mulu gitu. Makanya cara jani ini raga selama nih ngantos tanggal 27 November, jani kita lihat track record. Oh, betul, betul, betul. Apa yang sudah bisa dikerjakan, di pelaksanaan lipidan. Betul. Yén cara jani di jalan-jalan kan baliho-baliho liu. Baliho. Cén kal dadi calon, nanti ada atribut yang langsung dikeluarkan oleh KPU. Nah. Alat peraga kampanye nih. Tuh, ini resmi. Sesuai dengan yang di kartu suara. Oh. Misalnya cara Tompel, Tompel tiba-tiba ci milu nyalon. Nyalon aja, nyalon arang lah. Nah, ya, biasa. Kan gigin ci benyah. Benyah. Yén to anggon ci foto, mani coba ngena. Oke. Oh. Ini penting nih, makanya yang paling penting masih masyarakat dan tim sukses. Oke, ini maksudnya tuh. Yang paling penting nih. Nah, kayak gitu, ya. Masyarakat tim sukses dan pendukung nih. Mana, mana? Ketika memasang baliho-baliho alat peraga-peraga itu, jangan lupa bertanggung jawab untuk menjaga kebersihan Pulau Bali yang tercinta. Oh. Maksudnya dari masang, ya? Ingat masang di mukaé pang inget, pang sing tadi dimasangin di mungkin muka sing inget dadi pahlawan baliho. Apa dong? Ingat. Raden Patah. Tapi ini ngomong-ngomong, ini acara apa sebenarnya? Launching. Ya, uling tuni ci ngomong ci sing launching KPU, Komisi Pemilihan Umum. Weh, gitu. Acara malam hari ini ada launching KPU. Launching KPU. Nyén to KPU nyén? Uling tunian ngotos sih. Tahu badan KPU, Komisi Pemilihan Umum. Mantu, yang biang ragané. Ini sebagai penyelenggara pemilihan umum, bocor. Peluncuran maskot dan jingle pemilihan gubernur dan wakil gubernur Bali tahun 2024. Oh. Berarti Bali Sandi lan Jagat Dito. Oh, gitu. Berarti ini kan kelulusan apa adané pemilihané gitu. Oh. Makanya mani yén kaget pemilu kayang nénén je puyut di Bali, campur lausul jagat dua KPU Bali. Iya, iya, iya. Kayang pemilihan bin cepok dong yang pemilu. Ada gitu. Kenapa, Gai? Ajak nyanyi. Maksud cingké? Nyanyi, nyanyi. Udah ada calon puluhan. Begitu bang duko besi-besi nyén je kerauhan si malu dia. Kemudian lah ya ya. Pernah di pejati ke besi. Tidak. Halo, halo. Mani ada deh, dot, iya kerauh ya. Mana aja cuma jaya. Iya, dia salah. Iya, dia salah. Iya, kan? Iya, dia sadar maluin. Dong, menang. Maksudnya? Bang, kenapa lu? Oh? Harus milih sadar maluan. Nak kéweh jani ngaé sadar maluan. Enggak, maksudnya. Sing menangi pedagang pulsa sing sadar-sadar. Oke, maksudnya, ya? Dagang pulsa. Apa? Sel. Sel ini. Liu jani nak boleh bener sel nak sel. Oh, iya. Makanya itu macam-macam, sadarlah Anda dari awal. Bagaimana Anda menggunakan kepercayaan masyarakat di kemudian hari. Nah. Jadi nak, ini cara guna sambil menghibur, Mas. Iya. Yang lawak, pinjam ada artis. Nyén, nyén, nyén artis, eh? Artis. Ada kéné nasional. Yan Dharma. Iya. Sri Utami, Sri Utami ada mémén, ya. Yang sebenarnya ada. Sri Utami. Boleh bedik liu, boleh sih tau. Mak Ii ada. Mak Ii. Mak Ii. Keluarga Mas Kuku. Tahu, yang, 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 yang. Oh, ada pinjam pemain gitar. Itu. Yang Bujana. Oh, jauh mana? Rauh lah, kan, eh? Oh. Main gitar. Rauh. Grup band gigi. Masuk sikit. Yo, Bujana lu lah grup band gigi. Oh, gigi. Okané jani odé bung lah grup band Pangal. Oke. Oh. Isi nawang. Sing. Iya. Kompiangé. Hah? Lah masih sekesanti madan caling. Oh, caling. Oh, kayaknya Pangal pengejeng caling. Ayo, bu grup band misalnya. Sing ada gigi seri, bet. Tapi dimeriahkan pada malam hari. Betul. Makanya magending. Sebelum ninya pada magending, ci gending kan banci malu. Oh, betul. Pas tawangnya, ci kok ngelah suara yang bagus, buman rekaman apa nih? Oh? Oh. Sekan, kan? Oh. Kan? Lagu apa gitu ini? Lagu Bali biasa. Ada, kan, kan? Ada, ada. Madé Gunawan, iya, Bu Nguruk, kan? Serius? Ini nih saya ajak tunangan Ada, kan? Ajak tunangan itu. Ah, iya. Tapi tidak bisa, tidak tersampai deh. Benar, ya, kan? Benar, benar. Lempuyang dan lo. Ampurayang lo. Bojog ireng. Kan? Yén gending lempuyang kan judulnya sih vertigo itu. Iya, kan? Leh. Ada bisa gending Gunawan itu. Gunawan. Ini, Cir. Ini koplo dong. Ini, Cir. Siap sangkur. Sahur, sangkur. Siap sangkur. Salengan ci bang sosialisasi judul lagu itu ci pelit. Tapi rap bisa, Cang. Rap bisa. Ci sing nawang rap nih. Iya. Ci nawang kan. Bisa, bisa. Iya, kan? Beli cara tabio. Mulane cening, cening, hai, ilo, ala, ala. Bungut dia kayak cara siap kan lucu. Oh, udah, udah bisa. Oh, udah bisa. Oh. Ada gini, tahu aja nih, uleng buleleng. Bisa dah. DJ Maisa. Oh, DJ itu dek uli lah lagu. Dek uli koplo. DJ lah. Sing ada DJ. Dek uli pernah. DJ. DJ Bulan. Kerja deh, Yan. DJ orang. Ini DJ orang. Jangan lah tukang betako uli di Kupang, Anton. Anton, kamu bisa nyanyi? Bisa, Kakak. Lagu yang mana kamu bisa? Itu, lagu Dek Uli. DJ Bulan sing uli ini. Bisa nama. DJ Bulan sing uli. Ini bisa, ya. Ngajukan kau. Jalan joget. Rap bisa, Cik? Curek-curek. Kan anu biru deh ya. Udah orang anu biru. Enggak. Kok begini? Ini anu biru. Ini apa? Ida Betara rambut gimbal sedang. Iya, dia uli. Curai, curai. Wadah, curai, curai. Curai, curai. Sementara alang-alang. Boko-boko. Sing dadi nakal, beli jani ngadep bataku. Sing. Sing demen neko-neko. Bang, ini kan. Ya, ini, anu, DJ Maisa doang ini. Lawan. Ini kan. Ini kan, kucika, oh, oh, ciku. Bang, sini. Malah bisi-bisi, ah, ah. Sing, yo, sing, yo. Oh, bungut sih, ah, tuh. DJ man gitu. Oh, DJ Maisa doang ini. Bisa. Ini, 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 ini. Petang-petang omahé sepi. Ora ada sing ada jumah. Pintu masih kekunci. Pakai di kamar mandi depan jangan itu. Kok merek TV sih jebakan. Wah, wah, sih. Ini bisa-bisa. Dia bisa, dia naik. Ini, maksudnya, penyanyi udah Buleleng? Buleleng, iya. Ya, bagus jual. Gus Jodi. Gus Jodi. Jodi, Gus. Ya, dia Buleleng, Bagus Wiranto. Ini kan dong. Ini kan Bagus Wiranto. Bagus Wiranto. Salam nih, salam badan. Oh, itu. Badan nih cara ada. Oh, boleh, boleh. Sing, gini, gini. Rapnya gini. Gumai cara jani sabunan. Ilu asing. Apalagi misi gengsi. Meo, meo. Ale jam pikule. Sing. Tuh, sing. Bagus banget. Uling hijau. Uling leleng. Sing, bagus jadi. Langsung. Makanya tapi kita jadi. Anu, judulnya seleb-seleb nih, kan? Pembalap. Neng, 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 neng. Ada ngigel, mending ngigel. Tahu bagus jadi. Senawang penyanyi. Iya, tuh. Gus Jodi, judulnya Salib di Pengkolan. Sing salib-saliban. Ada ngigel, beli ngibik, beli ngibik. Sing, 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 begini katanya. Ngentut. Bisa. Sekarang bisa. Nuna sapu tangan, Gus, oke. Ini serius nih. Bisa pakai. Ini ya. Di Abian Center nih. Abian Center. Art Center. Art Center, Abian Kapas. Kan Abian Center tadi. Nah, bengkel. Banjar bengkel. Banjar bengkel. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Jangan keren ini. Mas, mas, mas. Lah, mas. Meliwat intro, eh. Lima gede gitu naik. Lela, lela, lele, lo, lelo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Delapan ketukan. Gampang. Mas, oksigen. Oksigen. Jumulnya menjebok. Once again. Ada si Asman, loh. Oksigen. Aja nih oksigen sih di kayu mas. Kayu mas apa? Langsung periksa udah. Puskesmas. Man, masih kucing nanti. Nah. Nah. Nggak ada itu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Yang tidak di KPU sih mulai-mulai bikin apa kampanye? Mungkin maksudnya. Hitung dalam hati. Dah, lela, lela, lelo, lelo. Tak, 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 tak. Iya, lalu. Apa, Mas? Ini kalau perlu dihitung. Yang keyboardnya ajak ke situ. Itu aja sih kamu. Ada pakai ada pada beda aja sih. Langsung nikah sih. Reklamasi. Reklamasi. Langsung jalan-jalan di sana, gua lawar, ada bunyi. Itu. Hei! Linggih cang mau itu jadi tak candi-candi itu. Benar masih main melodi, ini cing masalah bareng. Melodi ke sing. Yo, hitung dalam hati. Kira, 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 aduh. Iya. Kira bodoh. Bagaimana kita bisa menjaga ketertiban? Anak madan Bali kan berawal dari pribadi. Maksudnya? Harus kerja sama, Rajo. Iya. Nah, kene orang barang begini. Si bet satu, bet dua, cang bet. Cang dulu. Nah, ada yang tangan. Maksudnya? Kebersamaan itu adalah hal yang sesuatu yang luar biasa yang harus. Hal sesuatu gitu. Ya, bagaimana kita harus bersatu biar kita bersama. Kalau kita sudah bersama, berarti kita sudah bersatu. Ya, begitu. Iya, tenang aja. Nah, kadang-kadang si bet satu, bet dua, caret. Nah, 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 Mas, Mas, boleh, Mas. Nah, si bet satu, si bet dua, ya, Neng. Berapa, Cang? Berarti Cang kan di bet dua kan masuk. Oh, sebelah Cang, bet satu, bet dua. Berarti sopir. Ya! Ini apa nih? Ih, nengil. Mukul seken ya. Bikin sampai gini sih bisa. Ngomong emosi, Cang. Bibir tukang meru, unyel, Cang. Bener krebek. Karuné, Bu. Sing cimé, sing cimakan. Ida Betara lintar-lintar. Sama sombong. Bisa main keyboard kan. Kunci apa bisa? Cang Ujang bisa. Apa? Cang terkenal di seluruh dunia. Maksudnya? Di tukang parkir di Peken Badung di Art Center tuh. Bengong ya sampai cang mayo ini nyapatin. Ada bisa kita bayar? Sing cara cing Art Center maya parkir limang kali. Limang kali lo coba ya, kan? Yang di muka 100. Wih, wih, dermawan sih kan. Dia pada cangkepan. Ya 100 bayar bengong tukang parkir. Di bengong susuk. Sing mau bangun ya. Bangun ya, sing minggu cang parkir. Ada jam di lemot. Sapuan pragat keren. Pergaulan. Itu mengenai itu, center tengatnya. Oh, belawan. Orang bengos tengat di sini. Sira niki sira. Sira kabeh. Kan kita kan maksudnya punapi. Ada sing punapi jadi makejang nganggo kompor gas. Kan kita maksudnya nyén, nyén. Nyén kabeh. Bro. Ora tawang budiang ngene. Gitu sih cara mengatasi kerauhan zaman now, ya. Ya, coba, coba. Anjing lapis satu sih. Cang, cang, cang. Halo, kedo nih. Halo, ya sih. Jadi, Bang Bi. Makanya hati-hati. Yudi Krisna. Tadi Yudi Krisna. Eh, Bayu KW. Si Bayu KW orang. Mungkin. Ada yang tahu lah gitu. Oh, gitu. Oh, mana, mana? Nah, nah, jam, nyumun. Apa, apa, nyumun di sana? Lirik di sana. Langsung main dua. Dua, tarara. Apa? Dua, tarara. Dua. Yo, ngoren. Du, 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 du. Eh, bisa. Wah, pesak ada di dunia batal ada di. Di dunia ni. Nah, siap. Dua. Nah, ada, Pak. Dua. Dua. Sabuané. Sira niki sira. Ibu, ibu ten wénten. Sira wénten. Aji. Aji. Ijo anak rauh ibu aji jadi dado. Pekak. Penerang guru. Jumajang kerauhan mundur ada. Tadi bisa. Ih, sing tinggal beritanya. Engger. Iya, baca di koran. Tadi bisa mundur. Ini, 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 dua, ini, dua, kan ada penerang, ada penerang dalam. Bener, bener. Ibu, kata bin kiri kan. Tadi begini kan? Sandal nih keles. Belum di sandal Covid 375. Tuh, hilang sih, kan, kamu. Rugi kerawannya. Yang penting jani sepengarau semeton sareng sami, di mana sareng sami yang sudah dapat baju, ngiring dipakai bajunya. Dipakai bajunya nih. Yang sudah dapat baju silakan dipakai bajunya. Jangan sampai tidak pakai baju, nanti masuk angin. Sih, itu maksudnya KPU Provinsi Bali sudah memberikan baju. Oh, baju bunga. Iya, bagaimana untuk bisa memilih nanti pada tanggal 27 November 2024. Lo bajunya jani akan direkam dan akan nanti kelihatan di 14 stasiun TV. Oh, iya. Bali TV, TVRI, Dewata TV, Memen CTV. Oh, Dadong ci radio. Di gunung nah jani. Makanya cara jani, terus pesan baru kéngkén. Ingat, mencoblos hari Rabu tanggal 27 November 2024. Jangan sampai golput. Dan yang paling penting adalah pastikan hak pilih Anda. Nah, jadi gini, Iya. Cara liu, no. Betul. Injuk ada wayang cengklong. Oh, cengklong main. YouTube. Jadi gini, kawan. Oke. Pokoknya selanjutnya akan ada acara banyak lagi, ada penyanyian Dharma, betul, ada pagelaran tari, sego gong, sego siap. Oh. Harus lucu itu Betara hari ini. Oke, tuh. Berani gong biar melukat. Melukat yang kena seru. Nah, sing kena ban alam. Nah, itu jadi lah. Nah, ada apa jadi? Ayo, ayo, kita mengucapkan terima kasih kepada masyarakat Bali sudah hadir dan silakan mengikuti acara selanjutnya dan kita akan kembali setelah yang satu ini. Ayo.